Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев финанс журналистикин регион конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисемпе тата призерӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем Шупашкара ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен тата чикӗ леш енчен килсе ҫитнӗ. Тенкӗ хутлӑхӗ «Рублевая зона» конкурса 2014-мӗш ҫултанпа Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулинче ирттереҫҫӗ. Проекта хутшӑнакансем ку таранччен Сочире, Хусанта, Калининградра, Чулхулара, Воронежра, Екатеринбургра, Красноярскра, Мускавра тӗл пулнӑ. Олег Николаев массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Аякран килнӗ хӑнасене Чӑваш Енӗн экономика аталанӑвӗ уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ. Беларуҫ журналисчӗ Чӑваш Енӗн бренчӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Вӗсен ҫӗршывӗнче Акконда, Чӑваш Ен букечӗ фирмӑсене аван пӗлеҫҫӗ иккен. Тата мӗнле кӗрлесе тӑракан ятсем пур сирӗн, пӗлесшӗн пулчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Ен ят-сумне ҫӗршыв умӗнче ҫӗклекен предприятисен шутӗнче Химпрома, Текстильмаша, Четрана, Ҫеҫпӗле, Шупашкарти электроаппарат заводне ыттисене палӑртрӗ. Вӗсем пысӑк малашлӑхлӑ пулнине каларӗ. Хӑнасем республикӑра ҫурт-йӗр хакне пӗчӗк шайра тытса тӑма пултарнин вӑрттӑнлӑхӗсене те пӗлесшӗн пулчӗҫ. Пӗчӗк бизнеса пулӑшни пирки те, ял ипотеки, туризм аталанӑвӗ, аэропорт реконструкцийӗ ҫинчен те ыйтса пӗлчӗҫ. Олег Николаев пур ыйтӑва та тӗплӗ хуравларӗ. Чӑваш Ен ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ тата меллӗ регион пулнине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетсе пачӗ. Тенкӗ хутлӑхӗ конкурса хутшӑнакансем валли вӗренӳ семинарӗ те йӗркеленӗ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков, Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина, Раҫҫейри журналистсен канашӗн ертӳҫи Владимир Соловьев хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал финала Чӑваш Ен журналисчӗсем те лекнӗ. Вӗсен йышӗнче «Советская Чувашия» хаҫат тӗп редакторӗ Владимир Васильев, кӑларӑм корреспонденчӗ Людмила Арзамасова, «Правда ПФО» интернет-кӑларӑм тишкерӳҫи Андрей Иванов. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Андрей Шоклев, Бахтияр Велиев.